Խնդրեմ մեր Աստուածաշունչերը բանանք Ա. Կորնթացիս 14, 18-րդ համար։ Մինչեւ բանաք։ 14:18։ Կ'ըսէ. «Շնորհակալ եմ Աստծուն, որ ձեր բոլորից աւելի շատ լեզուներով եմ խօսում»։ Բոլորից աւելի շատ լեզուներով եմ խօսում։ Ես աս համարը երբ կարդամ, ասպէս սիրտս բան կ'ըլլայ։ Ըսեմ, challenge, մարտահրաւէր։ Պօղոս առաքեալ ինձմէ աւելի լեզուներով կը խօսէր։ Տէր, այնպէս ըրէ, որ ես իրմէ աւելի խօսիմ լեզուներ։ Բայց իրականութեան մէջ մրցում չէ, աւելի ինչքան օգուտն է լեզուներու պարգեւի խօսելուն։ Եւ principle-ը ատի է, որ պիտի հասկնաս։ Պօղոս առաքեալ մրցում չ'ըներ, չի մրցակցիր, ոչ ալ կ'ըսէ, նայէ, ես յաղթեցի քեզի, չէ՞, ատի չէր միտքը, միտքը ան էր, որ եթէ ես անգամ պէտք ունիմ լեզուներով խօսելու, հապա որքան, չէ՞, ինքը որ աշխարհը եկեղեցիներով լեցուց, քարկոծուեցաւ, խարազանուեցաւ, բանտերը նետուեցաւ, մինչեւ մահ ծեծ կերաւ, կարծեմ մեռած է այլեւս։ Եկեղեցիները ամէն օր կը հոգար, եւ վրայէն իր վազքը վերջաւորութեան աւարտեց ուրախութեամբ։ Եւ մեզի ըսաւ. «Ուրախ եղէք, միշտ ուրախ եղէք», Փիլիպպեցիս նամակին մէջը։ Եւ կը դառնայ մեզի, ասանկ կարծես կը փսփսայ այս համարին մէջը, ըսելով, որ փառք Աստուծոյ, շնորհակալ եմ Աստուծոյ, որ ես ձեզանից աւելի լեզուներով եմ խօսում։ Ասիկա ասանկ համար մըն է, որ կրնաս կարդալ եւ անցնիլ, բայց իրականութեան մէջ այս համարին մէջն է իր գաղտնիքը։ Եթէ ինքը ամէն օր լեզուներով կը խօսէր, ըսել է ամէն օր Սուրբ Հոգին իր միջոցով կ'աղօթէր, ըսել է ամէն օր ինքը Տէրոջմէ բան մը կը ստանար։ Պատահմամբ չէ, որ Նոր Կտակարանի երեք քառորդը ինք գրեց։ Եւ լման շնորհքին հասկացողութիւնը մեզի պարզեց։ Որ իրականութեան մէջ ատքան յստակ չէր, ինքը մեզի բացաւ Նոր Կտակարանը։ Գործ Առաքելոց գիրքէն ետք արդէն կը տեսնես իր նամակները ետեւ-ետեւիկ Պօղոս առաքեալին։ Եւ եթէ իր նամակները չըլլար, շատ բաներ կայ մեզի համար խակ պիտի ըլլար, եթէ Սուրբ Հոգիով մենք չստանայինք։ Բայց Պօղոս առաքեալ Սուրբ Հոգիէն ներշնչուած գրեց այդ բոլորը, որ նոյնիսկ Պետրոս առաքեալ կ'ըսէ, շատ անգամ իր գրածները ինծի համար դժուար են։ Պետրոս առաքեալ կ'ըսէ, դժուար էին իր գրածները, այսինքն լեցուն է, միս կայ մէջը, Սուրբ Հոգիէն ներշնչուած գրուածներէն, որ բոլորիս համար օգտակար են, բայց ուրտեղէ՞ն զգացաւ ինքը աս յայտնութիւնները։ Քովէն դարձիր, ըսէ լեզուներու պարգեւը խօսելէն։ Լման Նոր Կտակարանին մէջ, որ նամակները ինք գրած է, գոնէ մէկ բան յստակ ըսեր է ինքը ինչ կ'ընէ, ան ալ լեզուներով աղօթել է։ Ուրիշ տեղ կ'ըսէ՝ անդադար աղօթեցէք, հոգով աղօթեցէք։ So, ըսել է ինքը միշտ լեզուներով կ'աղօթէր։ Եւ պատճառով է, որ կ'ըսէ՝ շնորհակալ եմ, որ ես ձեզանից աւելի լեզուներով եմ խօսում։ Ես ասիկա ուղղակի երազիս մէջ տեսայ, ըսելով գիտեմ կարեւորութիւնը, քանի ինծի համար ալ ասպէս անցողական համար մը պիտի ըլլար, կամ պարգեւ մը պիտի ըլլար, որ շքանշան մը պիտի ըլլար ինծի համար, որ այո, ես ալ լեզուներով կը խօսիմ։ Լաւ, ի՞նչ կ'ընէ որ քեզի լեզուները, չեմ գիտեր, ես ալ լեզուներով կը խօսիմ։ Սուրբ Հոգիով մկրտուած եմ, չէ՞։ Բայց երազիս մէջ մարդ մը եկաւ, ծառայեց, մեծ հռչակաւոր մարդ էր ծառայողը, եւ որու վրայ որ ձեռք դնէր կը բժշկուէր։ Եւ երազիս մէջ ըսի. «Ի՞նչ է աս մարդուն գաղտնիքը, կ'ուզեմ ճանչնալ»։ Եւ Տէրը փսփսալով ականջիս հասցուց իր գաղտնիքը, ըսաւ. «Լեզուներով խօսիր, լեզուներով խօսիր»։ Իր առաջնորդներուն ալ նոյն ձեւով մարզած էր, որով իրենց ձեռքով ալ հրաշքներ եւ նշաններ կ'ըլլար, եւ դուն ալ նոյն ձեւով, եթէ մարզես քու անձդ, քու ձեռքերովդ ալ հրաշքներ եւ նշաններ պիտի ըլլայ։ Եւ լեզուներով խօսիս, քեզի կը հասցնէ միւս պարգեւներուն եւ պարգեւներու աշխատութեան եւ գերբնական ծառայութեան, լեզուներու պարգեւը։ Լեզուներու պարգեւը Աստուծոյ աւելցուկ պարգեւներէն չէր, որ մեզի տուաւ։ Առաջին պարգեւն էր, որ եկեղեցիին վրայ թափեց։ Կը տեսնես, Պենտեկոստէի օրը բժշկութիւնով չսկսաւ, հրաշքներով չսկսաւ, մարգարէութիւնով չսկսաւ, ինչո՞վ սկսաւ, լեզուներով սկսաւ։ So, եթէ առաջին եկեղեցին ձեւը այդ էր, այսօր Սուրբ Հոգին դրսեւորումն ալ նոյն ձեւով պիտի ըլլայ։ Լեզուները պէտք է ուզեմ, որ ունենամ, եւ պէտք է որ ուզեմ, որ ունենամ։ Ամէն։ Եւ աս ալ մէկ հատ փակագիծի մէջ ըսեմ, որ լեզուները եթէ չունիմ, անպայմանօրէն ըսել չէ, որ Սուրբ Հոգիով մկրտուած չեմ։ Որովհետեւ կրնայ Սուրբ Հոգով մկրտուած ըլլամ, բայց տակաւին լեզուներ չեմ խօսիր։ Պէտք է ես փափաքիմ եւ ուզեմ լեզուները, որով ինքս ալ խնդրէ եւ կը տրուի, եւ չեմ տեսած մէկը, որ լեզուներ փափաքած է եւ իրեն չէ տրուած։ Համբերէ։ Անկարելի է։ Ան որ լեզուները կ'ուզէ, ստացեր է։ Ես տեսած եմ, ուզող կայ, կը յիշէ՞ք, ուզող կայ եւ ուզող կայ։ So դուն ատ քեմփէն խաղցիր, նայէ կը խօսիս։ Թորոսն ա քովս կու գար, կ'ըսէր, «Դա ե՞րբ պիտի խօսինք աս լեզուները», կ'ըսէր։ Ի վերջոյ խօսեցաւ։ Եւ ինչ պարզ էր, չէ՞։ Որքան կը պրկէիր դուն քեզի, որքան գլուխով կը մտածէիր սկիզբը, ինչպէս պիտի խօսիմ, յետոյ ինչպէս սկսար խօսիլ։ So, եկաւ Թորոս ինձ ըսաւ, «Ամա ինչ պարզ է եղեր», որով ասի գործածես որ, ասի քեզի դէմ կ'աշխատի։ Ինչպէս պիտի խօսիմ, ինչպէս պիտի ըլլայ, արդեօք ինչպէս պիտի ըլլայ։ Պիտի վստահիս եւ յանձնուիս այն օծութեան, որ մէջէդ կ'աշխատի, եւ պիտի ղեկը իր ձեռքը տաս, աս լեզուդ, պիտի իր ձեռքերուն յանձնես, որ ինք խօսի լեզուները։ Դուն պիտի չխօսիս լեզուները, ինք պիտի խօսի լեզուները։ Իրեն պիտի տաս առիթը, որ խօսի լեզուները։ Ամէն։ Հետեւաբար երազիս մէջ ասիկա տեսայ եւ ասիկա կեանքիս, ըսեմ, քարերէն մէկը եղաւ, ժայռերէն մէկը եղաւ, որ Աստուած դրաւ, լեզուներով խօսիր, լեզուներով խօսի։ Այո, ինձի շատ ուրիշ բաներ ալ ըսած է, բայց ասիկա մէկ բաներէն մէկն էր, որուն համար ես կ'աղօթէի եւ չէի ակնկալեր Տէրը ինձի ասի պիտի ըսէ։ Ես ամէն բան կ'ակնկալէի, կը սպասէի երկինքը բացուի, վրաս հրեշտակները իջնեն, կամ լոյս մը գայ վրաս, ինչպէս Lion King-ի մէջ կը տեսնես, լոյսը Սիմբային վրայ եկաւ, այդպէս բան մը կ'ակնկալէի ըլլայ հոգեւորապէս, քիչիկ կատակով ըսի, բայց այդ բան մը կ'ակնկալէի, բայց եւ այնպէս երազիս մէջ եկաւ եւ Տէրը ըսաւ. «Լեզուներով խօսիր»։ So, ես եւ որ արթնցայ, լեզուներ ունիմ, բայց որքա՞ն կը խօսիմ։ Եւ հոստեղ ա, մեծամասնութիւնը հոստեղ լեզուներ ունիք։ Եա թեք թուք կայ, որ լեզուներ չեն խօսիր հոստեղ, որ պիտի խնդրէք եւ պիտի աղօթեմ եւ պիտի խօսիս։ Ամէն։ Բայց միւսներդ, եւ որ ունիք, ե՞րբ կը խօսիք, ատ է հարցումը։ Որքա՞ն կը խօսիք, ատ է հարցումը։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Շնորհակալ եմ Աստուծոյ, որ ձեզանից աւելի լեզուներով եմ խօսում»։ Դուն Պօղոս առաքեալին ըսածը անձնականի առ եւ ըսէ. «Հը, ես պիտի չձգեմ դուն ինձմէ աւելի խօսիս, ես քեզմէ աւելի պիտի խօսիմ»։ Բայց նպատակը սեներ իրեն յաղթել չէ, նպատակը Աստուծոյ խորհուրդները երկրի վրայ փոխանցել է։ Եւ ատիկա միայն կ'ըլլայ, երբ Սուրբ Հոգիով խօսիս եւ Սուրբ Հոգիէն թարգմանութիւնը ստանաս։ Դեհապար անցեալ շաբաթ կը խօսէինք լեզուներու պարգեւին կարեւորութեան մասին։ Առաջին կէտ ըսինք, լեզուներու պարգեւը քեզի կ'օգնէ տկարութիւններուդ մէջ։ Եւ այս համարը, որ հիմա պիտի կարդամ, լսելէդ ետքը չեմ հասկնար տակաւին ինչու մարդիկ կ'ըսեն, ինքը չ'ուզեր լեզուները։ Քանի կ'ըսէ Հռոմէացիս 8:26, կ'ըսէ. «Նոյն կերպ եւ Հոգին օգնում է մեր տկարութեանը, որովհետեւ չգիտենք թէ ինչպէս պէտք է աղօթենք, բայց Հոգին ինքը անմռունչ հառաչանքներով բարեխօս է լինում մեզ համար»։ Երբ ես տկար եմ, չեմ գիտեր ինչ պիտի աղօթեմ, պայմաններս վրաս տիրած են, թաղուած եմ անոնց տակ, շունչ չեմ կրնար կոր առնել, խեղդեր են ինծի, ելք չունիմ, միջոց չունիմ, պարտքերու տակ թաղուած եմ, եւ այլն, եւ այլն, հիւանդութեան մէջ կը մեռնիմ, աս ամէն մարդկային նեղութիւններն ու վիշտերը իմ սիրտս լեցուցած են, հաշուենք։ Չեմ գիտեր ինչ պիտի ընեմ, չէ՞, ով ունեցած է անանկ վիճակ, չեմ գիտեր ինչ պիտի ընեմ հիմա։ Լեզուներ։ Որովհետեւ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, Սուրբ Հոգին կու գայ մեր տկարութեանը մէջ, անմռունչ հառաչանքներով բարեխօսում է մեր միջոցով։ Այսինքն Սուրբ Հոգին կու գայ, երբ դուն իրեն յանձն կու տաս լեզուդ, Սուրբ Հոգին կու գայ եւ կը տիրէ վիճակիդ վրայ։ Եւ այդ վիճակը քու վրայէդ կը կտրէ։ Վախ կը կտրէ, մտահոգութիւն կը կտրէ։ Եւ այն եղելութիւնն է, ինչպէս անցեալ շաբաթ կ'ըսէի, որ այն մարդը գնաց փոմփը եւ փոմփէն փորձեց ջուր, գիտէք աս փոմփը, որ տախտակ կ'ըլլայ կամ երկաթ կ'ըլլայ, եւ կը փորձեն մէջէն ջուր հանել, so սկիզբը պէտք է նախ մէջը ջուր թափեն եւ փոմփը վեր վար ընեն, որպէսզի ի վերջոյ ջուր դուրս ելլէ։ Այդպէս է, լեզուներու պարգեւը երբ կը խօսիս, ատի կ'ընես կոր դուն։ Աստուծոյ խօսքով կը լեցնես դուն քեզի, յետոյ փոմփով դուրս կը սկսիս, փոմփը դուրս կը սկսիս հանել եւ ջուրը դուրս կը սկսի ելլել։ Լեզուները այդ ջրառումն է, թարմացումն է, եւ որ լեզուներով կը խօսիս, ինչպէս մարմինը ջուրի պէտք ունի ծարաւը յագեցնելու, նոյնպէս հոգիդ ջուրի պէտք ունի, շունչը ջուրի պէտք ունի, որպէսզի յագենայ։ Թէ ոչ չի յագենար։ Եւ ամէն տեղ կը փնտռէ, որպէսզի ատոր յագեցում ունենայ։ Եթէ ես կ'ուզեմ Սուրբ Հոգին իմ վրաս տիրէ, ես իրեն պէտք է առիթը տամ։ So լեզուներու պարգեւը թիւ մէկ առիթներէն մէկն է, որ գեղեցիկ ձեւով քու ազատ կամքէդ կախուած է։ Այսինքն բան մը չէ, որ պէտք է ըլլայ դուրսէն, որ լեզուներով խօսիմ ես, ես կրնամ խօսիլ լեզուներ նոյնիսկ տկարութեան մէջ եղած ատենս։ Ասի Աստուծոյ մէկ գեղեցիկ ձեւն է, որ մեզի տուած է, որ ամենատկար վիճակիդ մէջ նոյնիսկ կարենաս դուն աղօթել լեզուներով, որով մեր աղօթքները Աստուծոյ կամքին համաձայն մեծամասնութիւնը պիտի չըլլայ, անկեղծ ըլլալու համար, մարմնաւոր մեր աղօթքները, առանց հոգիէն առաջնորդուած, Աստուծոյ կամքին համաձայն 100% պիտի չըլլայ։ Շատ տեղեր կայ, մենք մեր անձնական բաները պիտի մտցնենք մէջը, մինչդեռ Սուրբ Հոգին մեզի կ'ուզէ ուրիշ ուղղութեամբ ուղղել։ Շատ անգամ դուն չես գիտեր, թէ ինչի համար կ'աղօթես, եւ լեզուներու պարգեւով Աստուած կ'աղօթէ պէտքդ։ Եւ չես գիտնար, կրնայ ըլլալ վաղը բանի մը պէտք պիտի ունենայիր եւ լեզուներով կ'աղօթէիր դուն ատոր համար։ Կամ շողիկին համար կ'աղօթէիր եւ դուն լուր չունէիր, որ շողիկը խնդիրի մէջ է հիմա։ Եւ սրտիդ մէջ Աստուած վառեց, աղօթելու սկսար, իրեն համար բարեխօսելու սկսար Սուրբ Հոգով։ Եւ ինքը իր պէտքը ստացաւ։ Լեզուներու աղօթքը Սուրբ Հոգին կը սկսի կառավարել լեզուները, աղօթքը։ Եւ ատի աւելի լաւ է, որով մենք շատ անգամ անձնասէր կ'ըլլանք, ինքը գիտէ եկեղեցիին համար աղօթել։ Ամէն։ Մէջն ալ դուն ըլլալով անշուշտ։ So, նոյն կերպ եւ Հոգին օգնում է մեր տկարութեանը, որովհետեւ չգիտենք, թէ ինչպէս պէտք է աղօթենք, բայց Հոգին ինքը անմռունչ հառաչանքներով բարեխօս է լինում մեզ համար։ Տկարութեան մէջ պիտի չգիտնաս ինչ պիտի աղօթես։ Եւ լեզուները ջրառումն է, եւ լեզուները բանալին է ամէն պարգեւներուն։ Եւ Գործ Առաքելոցին մէջ այս շարքը կը տեսնենք։ Պենտեկոստէի օր առաջին պարգեւը ի՞նչ էր, որ իջաւ։ Տէր Յիսուս ըսաւ, ովքեր որոնք հաւատան, հետեւեալ նշանները իրենց պիտի հետեւին։ Դեւեր պիտի վռնտեն եւ նոր լեզուներով պիտի խօսին։ Առաջին նշաններէն է հաւատացեալի, առաջին նշաններէն է հաւատացեալի մը, որ իրեն պէտք է հետեւի։ Okay։ Դեւ վռնտելն է, մէկ, երկու, լեզուներով խօսիլն է, երեք, բժշկելն է, ձեռք պիտի դնէ եւ պիտի բժշկէ, եւ ինչ բան որ մահացուցիչ լինի, թոյն կամ իրեն պիտի չվնասէ։ Բարի, այսինքն պաշտպանուած պիտի ըլլայ Աստուծմէ։ Սա առաջին նշաններէն է լեզուներով խօսիլը, բժշկելն ալ անշուշտ։ Բայց կը տեսնես, Աստուածաշունչը ասանկ հերթով կը սկսի։ Պենտեկոստէ եկաւ, աշակերտներուն վրայ Սուրբ Հոգին հանգչեցաւ եւ ինչպէս դրսեւորուեցաւ լեզուներով։ Ամէն մարդ լեզուները սկսան խօսիլ, անկէ ետքը Գործ Առաքելոցին մէջ կը տեսնես, ամէն անգամ որ ձեռք դնէին, բոլորը լեզուներով կը խօսէին, յետոյ սկսաւ ուրիշ բան մէջտեղ գալ, լեզուներով խօսեցան ու մարգարէանալու սկսան։ So շարք կը սկսիս տեսնել Աստուածաշունչին Գործ Առաքելոց գիրքի մէջ։ Լեզուները կը սկսէր, անկէ ետքը նշանները, հրաշքները, գերբնական միւս պարգեւներուն դրսեւորումները կը սկսէր, մարգարէութիւն, գիտութեան խօսք, գերբնական հրաշքներ, կը սկսի ինչեր պատահիլ, որովհետեւ աշակերտները լեզուներով կը խօսէին։ Աս պարգեւը չտրուեցաւ, որպէսզի ես եւ դուն հպարտանանք եւ ըսենք, որ ես լեզուներով կը խօսիմ։ Դուն լեզուներով կը խօսիս, դուն չես խօսիր լեզուներով, ես կը խօսիմ լեզուներով։ Ատի չէր միտքը լեզուներու պարգեւին։ Լեզուներու պարգեւին միտքը ան է, որ բոլորս Աստուծոյ վկաները դառնանք, զօրութեամբ լեցուինք եւ զօրութեամբ ծառայենք։ Զօրութեամբ որ լեցուինք, նաեւ առատութեամբ լեցուինք եւ առատութենէ ծառայենք Աստուծոյ։ So լեզուներու պարգեւին նպատակը ատի է։ Չէ եղած, որպէսզի ես պարտականութեամբ աղօթեմ, ինչպէս անցեալ շաբաթ կ'ըսէի, քանի կրնաս լեզուներն ալ պարտականութեամբ աղօթել։ Խելքդ ուրիշ տեղ է։ Եւ կամ կրնաս լեզուները աղօթել հաւատալով, որ Տէրը հիմա հոս է եւ Տէրը իմ մէջս հրաշք կ'ընէ։ Որով ամէն անգամ որ հաւատքի կոճակը վառես, on ընես, միացնես ատի, ամէն ինչ անիւները դառնալու կը սկսին։ Մինչ այն ատեն որ հաւատքի կոճակը չէ վառած, բան մը չ'ըլլար։ Հաւատքը պիտի վառես, որպէսզի անիւները դառնալու սկսին։ Լեզուներու պարգեւն ալ կրնաս այդպէս սկսիլ, եւ տեսնես բան մը չ'ըլլար, բայց երբ արթննաս, արթնցնես դուն քու անձդ Տէրոջը ներկայութեան, յանկարծ կը տեսնես ինչպէս օծութիւնը կը սկսիս կամ այդ աղբիւրին ջուրը կը սկսիս զգալ։ Լեզուներու պարգեւը նաեւ հոգեւոր զէնք է, հոգեւոր պատերազմի զէնք է լեզուներու պարգեւը։ Ասի հինգերորդ կէտ։ Մենք բոլորս ալ եկեղեցի, եկեղեցի չենք խաղար, մենք պատերազմի մէջ ենք բոլորս։ Ինչպէս երբ որ երեխայ էինք, տուն-տուն կը խաղայինք, մենք այսօր եկեղեցի, եկեղեցի չենք խաղար, այսօր հոգեւոր պատերազմի մէջ ենք մենք, ես եւ դուն, ուզենք կամ չուզենք, եւ Տէրը մեզի պատերազմի զէնք մը տուած է։ Եկէք կարդանք Եփեսացիս 6:18, այսօրուայ, ըսեմ, գլխաւոր համարն է։ Եփեսացիս 6:18 կ'ըսէ. «Ամէն ժամ աղօթէք եւ խնդրէք», ինչպէս։ Ո՞վ կրնայ։ Չէ։ Չէ։ «Ամէն ժամ աղօթէք եւ խնդրէք», գրաւոր չէ ասի, հոգով։ Հոգով։ Okay։ «Ամէն ժամ աղօթէք եւ խնդրէք հոգով»։ So, հոգով աղօթել ի՞նչ կը նշանակէ։ Okay։ Լեզուները թիւ մէկ բանն է, որ հոգիով աղօթելն է, եւ որով կ'ըսէ, երբ ես լեզուներով խօսիմ, ո՞վ կ'աղօթէ որ իմ միջոցովս։ Հոգին կ'աղօթէ, so հոգով աղօթելը ատոր կ'ակնարկէ։ Ամէն ժամ աղօթէք եւ խնդրէք հոգով։ Okay։ So ես ի՞նչ պէտք է ընեմ լեզուները։ Միշտ վառած պէտք է ըլլայ լեզուները, ասպէս, մնայուն ձեւով, յարատեւ ձեւով լեզուներ կը խօսի կոր, քիթիդ տակը լեզուներով կը խօսիս։ Ատի է, ամէն ժամ աղօթէք եւ խնդրէք հոգով, եւ նայեցէք ինչ կ'ըսէ, որով կարելի է որ հակառակը ըլլայ, եւ սրա մէջ արթուն մնացէք։ So կրնայ պառկիս դուն ասոր մէջ, կրնայ քնանաս։ Կրնայ առաջին օրերուն լեզուները ստացար եւ ամէն ժամ կ'աղօթէիր, բայց հիմա քնացեր ես ատ կէտին մէջը։ Լեզուները ասպէս ատեն մէյ մը կը յիշես եւ կը սկսիս աղօթել։ Կ'ըսէ որ արթուն մնա ասոր մէջ։ Ճիշդ ինչպէս Յիսուս ըսաւ՝ արթուն մնա եկեղեցի, նոյնպէս Պօղոս առաքեալ մեզի կ'ըսէ որ հոգիով աղօթելուն եւ խնդրելուն մէջ արթուն մնացէք։ Ես կրնամ աղօթել մարմնաւոր եւ կամ կրնամ աղօթել հոգիով։ So ինծի կ'ըսէ որ հոգիով աղօթէ ամէն ժամ։ Եւ ասոր մէջ արթուն մնա։ Յարատեւութեամբ եւ աղաչանքով բոլոր սրբերի համար։ So սրբերն ալ մէջը կը մտնեն։ Կը տեսնե՞ս։ Երբ դուն Սուրբ Հոգով աղօթես, միւս սուրբերն ալ, որոնց համար չես յիշեր, երբ մարմնաւոր կ'աղօթես, չեմ ըսեր բոլորն, այդպէս ենք, եւ չեմ ըսեր միշտ այդպէս ենք, բայց եւ այնպէս ընդհանրապէս, մեծամասնութեամբ կրնայ մենք մեզի համար աղօթենք կամ մեր ընտանիքին համար աղօթենք, բայց Սուրբ Հոգիով աղօթքը եկեղեցիին ալ կ'ուղղուի, սրբերուն համար ալ կ'ուղղուի։ Մեզի համար ալ կ'աղօթէ, բայց սուրբերուն համար ալ կ'աղօթէ։ Եւ ով պէտք չունի, որով ճիշդ ասոր յաջորդ համարը Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ինծի համար ալ կ'ըսէ, աղօթեցէք։ Պօղոս առաքեալ իրեն համար ալ աղօթք կը պահանջէ, որ բայց ըսէ որ Սուրբ Հոգիով աղօթէ։ Լեզուներով աղօթէ ինծի համար։ So կրնաս լուրջ ասպէս ընել, կենալ աղօթքի ատեն եւ ըսել. «Տէր, ես այսօր», կամ Տէրը եթէ սրտիդ մէջ դրած է սկիզբէն, այդպէս կ'ընես, կամ աղօթքի ատեն Տէրը եթէ դրաւ սրտիդ մէջ, այդպէս կ'ընես, կամ կը կենաս եւ կ'ըսես. «Ես այսօր, Տէր, կ'ուզեմ մէկ հատ Կարէնին համար աղօթք բարձրացնել, իմ միջոցովս աղօթք բարձրացրու», եւ լեզուներով աղօթէ Կարէնին համար։ Չեմ գիտեր ինչ կ'աղօթեմ որ, եթէ Տէրը չի մեկնաբանէ ինծի համար, բայց ես հիմա իրեն համար կ'ուղղեմ աղօթքս, լեզուները։ Գիտցա՞ր։ Եւ Սուրբ Հոգին ինքը պէտք եղածը կ'ընէ, քեզմէ լաւ ալ գիտէ։ Իր պէտքը շիտակ ինչ է, ատիկա իրեն կը հասցնէ։ Դուն կրնաս տունէդ ամէնուն համար աղօթել։ Եւ կրնաս որոշ ժամ մը դնես, ասչափ ես լեզուներով պիտի աղօթեմ, կամ, ատի մարմնաւոր է, կամ կրնաս Սուրբ Հոգիին վստահիլ, մինչեւ որ սրտիդ մէջը զգաս որ այլեւս եղաւ, եւ անանկ ելլես։ Գիտցա՞ր։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ինծի համար ալ աղօթեցէք, հոգիով, աղօթքով եւ աղաչանքով կեցէք ինծի համար, խնդրեցէք ինծի համար»։ Յետոյ կը դառնայ կ'ըսէ. «Որպէսզի ես զօրաւոր ձեւով, համարձակութեամբ աւետարանը կարենամ քարոզել»։ Ցար։ So ամէն ծառայող իրականութեան մէջ ետեւէն հոգիով աղօթողի պէտք ունի։ Թէ ինքը իրեն համար, ուրիշներուն համար եւ նաեւ ուրիշը իրեն համար աղօթէ հոգիով, որպէսզի գործը աւելի առջեւ երթայ եւ յառաջ երթայ։ Ամբողջ եկեղեցին պէտք է աղօթէ։ Ատոր համար կրնաս լեզուներով աղօթել, որով ինք գիտէ ինչ պէտք ունի, որպէսզի աղօթէ։ Չես գիտեր եկեղեցին ինչի պէտք ունի, չես գիտեր եկեղեցին ինչ տեսակ յարձակումի կրնայ ենթարկուիլ եւ դուն անոր առջեւը կենաս աղօթքով։ Բ Կորնթացիս 10:4-ի մէջ կ'ըսէ. «Քանզի մեր մարմնի զէնքերը մարմնաւոր չեն, մարտի զէնքերը մարմնաւոր չեն, այլ զօրաւոր են Աստուծով բերդեր քանդելու»։ Կ'ուզես բերդ քանդել։ Մենք դրանցով քանդում ենք ծածուկ մտքերը։ So, ինչ տեսնես լեզուներով աղօթելը, Աստուած մեզի զէնք մը տուած է, կ'ըսէ, որ լեզուներու պարգեւն ալ զէնքերէն մէկն է։ Այդ զէնքով ես կրնամ քանդել բերդեր։ Ճիշդ կը նմանի այն պատմութեան, որ երբ ժողովուրդը Կարմիր ծովէն պիտի անցնէր, կ'ըսէ, Աստուած եկաւ եւ կրակէ պարիսպով գոցեց իրենց ճամբան, փակեց։ Եւ անկէ ետք ժողովուրդը անցաւ եւ յետոյ կրակի պարիսպը վերցուց եւ կու գային բանակը Եգիպտոսի, Աստուած կ'ըսէ իրենց կառքերը ի՞նչ ըրած էր։ Քակած էր իրենց կառքերուն անիւները քակած էր, չկրցան իրենց կառքերը գործածել, այսինքն այսօրուայ հետ պիտի բաղդատեմ նէ, ըսել է այսօրուայ թանկերը կամ դրոնները քակեց, ըսեմ, որ չկարողանան գործածել քեզի դէմ։ Այդ օրերուն ամենազօրաւոր, ըսեմ, բանակի զէնքերը, ըսեմ, այդ կառքերն էին, ան որ այդ կառքը ունէր, նկատի առ Աստուածաշունչի մէջ քանի անգամ կ'ըսէ ձիերը, կ'ըսէ, կառքերը կ'ըսէ, ասքան կառք, ասքան ձի, ատոնք զօրութիւն կը նշանակէին այդ օրերուն։ Okay։ So իրենց կառքերը քակեց։ Դուն երբ լեզուներ կը խօսիս, մինչ նոյնիսկ դուն երբ ծովէն կ'անցնիս եւ լեզուներ կը խօսիս, Աստուած ի՞նչ կ'ընէ որ թշնամիին կառքերը կը քակէ որ։ Քու ձեռքդ տուած է այդ զէնքը, որ գործածես ատի, թշնամիին կառքերը քակուի։ Թշնամին ալ չի գիտեր ինչ կ'անցնի կը դառնայ։ Երբ կառքը պիտի առնէ որ գործածէ, նա տեսնէ որ չի գործածուիր որ։ Կամ ինք գետին ինկաւ, որովհետեւ դուն աղօթքովդ իր կառքը քակել տուեր ես։ Ամէն։ Լեզուներու պարգեւը ատի կ'ընէ։ Մովսէս չերեւակայեց, որ նախ ծովը պիտի ճեղքուի, երկու, կրակէ պարիսպ պիտի քաշուի, երեք, Աստուած իր կառքերը պիտի քակէ։ Աստուած ըրաւ, եւ Մովսէս իր զէնքը գործածեց, զարկաւ, իր իշխանութիւնով զարկաւ, գետը, ծովը բացուեցաւ։ Կ'ըսէ, անկէ ետք Աստուած եկաւ կրակն ալ դրաւ, անկէ ետք եկաւ իրենց կառքերն ալ քակեց, իրենց հետո ընկղմեց այդ ջուրին մէջը։ Աս գործերը ըրաւ Աստուած, մինչ իր զաւակները կ'երթային, բայց ամէնը եղաւ, որով Մովսէս իր զէնքը գործածեց։ Դուն քու զէնքդ պէտք է գործածես։ Քանի շատ անգամ երբ գաս Աստուծոյ ըսես, «Տէր, աս ըրէ», Աստուած կ'ըսէ, «Ինձ ինչո՞ւ համար կ'ըսես կոր։ Առ զէնքդ, որ քեզի տուեր եմ, գաւազանը առ եւ ծովը ճեղքէ»։ Չէ՞։ Մովսէսին այդ խօսքը ըսաւ։ Այսօր եթէ մեզի պիտի ըսէ այդ խօսքը, պիտի ըսէ, «Քեզի տուած եմ լեզուներու պարգեւը, քեզի տուած եմ Սուրբ Հոգին, ծովը ճեղքէ»։ Քովին դարձիր, ըսէ, «Ծովը ճեղքէ»։ Ծովը ճեղքէ, հալելույա։ Okay։ So, կ'ուզեմ ասպէս իբրեւ մարտահրաւէր առնես։ Կեանքիդ մէջ ի՞նչ դժուարութիւն ունիս, որուն առջեւ կը տապկուիս դուն հիմա։ Անոնցմէ մէկ հատը առ եւ ատոր համար լեզուներով աղօթէ։ Okay։ Ըսէ, «Աս ծովը պիտի ճեղքուի»։ Եւ սկսիր հռչակել լեզուներով ատոր դէմ։ Երկրորդ համաշխարհային պատերազմի մէջ մէկ հատ խումբ մը կար, ամերիկացիները գործածեցին մարիններու, մաղաուիր, մարիններու, որ յատուկ շրջանէ մը կու գային, որ շատ հին լեզու ունէին, որ մէկը ատիկա չէր գիտեր դեռ։ Եւ ասոնք մարիններ էին, զինուորներ էին, եւ պատերազմի մէջ ինչ մեծ յաջողութիւն գտան, որովհետեւ ճափոնցիները չկրցան քակել իրենց լեզուն։ Ի՞նչ կը խօսին ասոնք։ Չեմ գիտեր, եթէ տեղեակ էք, Հիթլերն ալ իր նամակները կը ղրկէր, ռադիոյով, նամակներով կը ղրկէր, բայց որովհետեւ գերմաներէն էր, մէկը չէր հասկնար, մինչեւ օր մը ամերիկացի, մոռցայ ով էր, ամերիկացի էր մը, մոռցայ ով էր, կը քակէ, որովհետեւ ամէն մէկ նամակին մէջը վերջին տեղը Heil Hitler կար։ Այդ Heil Hitler-էն քակեցին լման նամակը decoder-ին եւ կրցան այլեւս հասկնալ ուր պիտի հաւաքուին, ուր պիտի զարնեն, որ ատանկ կրցան իրենք պատրաստուիլ անոր դէմ, անգլիացիները, ամերիկացիները եւ այլն։ So, երբ ամերիկացին այս մարդիկը գործածեցին ճապոնցիներուն դէմ, ճապոնցիները չկրցան քակել, չհասկցան ուր կը հաւաքուին, որ ուր պիտի զարնեն հիմա, չկրցան հասկնալ։ Ատոր համար մէջտեղ մնացին եւ շատ մեծ վնասներ կերան այդ մէկ խումբէն։ Եւ այդ խումբին անունը Նավաճօ էր, Նավաճօ քաղաքէն եկած էին եւ իրենց լեզուն կը գործածէին։ Լեզուներու պարգեւն ալ նոյնն է։ Երբ դուն լեզուները խօսիս, թշնամին կու գայ, չի հասկնար, չի կրնար քակել։ Դուն չես կրնար քակել, ալ ուր մնաց թշնամին քակէ ատիկա։ Չի գիտեր ինչ կը խօսիս կոր հիմա։ Չի գիտեր կոր Աստուած ուր ինչ կը ծրագրէ կոր իրեն դէմ, որ մէկ կարգը պիտի քակէ հիմա, ուր պիտի զարնէ, ինչը պիտի առջեւ երթայ, ուր ինքը վնաս պիտի տեսնէ, չի գիտեր։ Օդէն ինկածի պէս է։ Չի կրնար մէջը մտնել, չի կրնար խառնուիլ, չի կրնար կեցնել։ Միակ կեցնող դուն ես, ես եմ։ Ինքը չի կրնար կեցնել ատիկա։ Որով կ'ըսէ, նոյնիսկ տկարութեան մէջ կրնաս խօսիլ, այսինքն թշնամին ինչ ալ վերադ նետէ, որքան ալ ծանր ըլլայ քու վրադ, դեռ կրնաս լեզուներով խօսիլ։ So, լեզուներու պարգեւը պատերազմի դաշտի communication-ի սիստեմն է, որ քեզի կը կապէ ղեկավարին հետ եւ նոյն ատեն թշնամիին հարուածներ կու գայ, որ թշնամին չի գիտեր ուրտեղէն եկաւ։ Բայց քեզի միշտ կապուած կը պահէ ղեկավարին հետ։ Գլխագիր Ղ, ղեկավարին հետ։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ ուրիշ զէնք մըն ալ կայ մեր ձեռքը։ Աստուծոյ խօսքն է։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ սուր է, Սուրբ Հոգու սուրն է, որ թշնամին կը հարուածէ եւ վնաս ալ կը բերէ թշնամին։ So, իրականութեան մէջ երկու հիմնական զէնք ունիմ, գոնէ ինչա որ ես տեսած եմ։ Երկու հիմնական զէնք կայ, մէկ հատը Աստուծոյ խօսքն է, միւսը լեզուներու պարգեւն է։ Աստուծոյ խօսքը ջուրն է, մէջդ կը մտնէ, ատ առաջին ջուրն է, պիտի առնես մէջը պիտի դնես, լեզուներով ի՞նչ պիտի ընես։ Okay, հետո Սուրբ Հոգին, որով խօսքը եւ Հոգին միասին պիտի աշխատին, որպէսզի կեանքիդ մէջը ջուրը գինիի վերածէ։ Ամէն։ So, այդ լեզուներու պարգեւով ես կրնամ փոմփել եւ դուրս հանել։ Լեզուներու պարգեւը հոգեւոր պատ մը կը շարէ, հրեղէն պատ մը կը շարէ չորս կողմդ, որ թշնամին ներս չի կրնար մտնել։ Ինչքան վկայութիւններ կայ լեզուներու պարգեւով, որ մարդիկ խօսած են եւ կ'ըսեն. «Ես ասինչ վտանգէն ազատագրուեցայ եւ չի գիտցայ, մինչեւ Տէրը ինծի յայտնեց, որ լեզուներով խօսեցայ, ըսելով ատ եղաւ»։ Այսինքն, եւ օրեր առաջ խօսած է լեզուներ եւ այդ օրերուն համար աղօթած է, երեւակայէ։ So, եկուր քեզի մարտահրաւէր տամ, ինչքան ալ դժուարութեան մէջ ես այսօր, անոնցմէ մէկ հատը ընտրէ եւ մի մտածեր ատոր մասին, թէ ինչ պիտի աղօթեմ, լեզուներով սկսիր խօսիլ։ Ըսէ. «Տէր, ես աս խնդիրին համար լեզուներով պիտի աղօթեմ»։ Պարզ է, աս խնդիրին կամ աս անձին համար լեզուներով պիտի աղօթեմ։ Okay։ Եւ վստահէ Սուրբ Հոգիին պէտք եղածը ընէ, որովհետեւ ինքն ալ լաւը գիտէ ընել։ Այ որ այս մէկը ընես, լեզուներով աղօթես, մանանեխի հատիկին պէս է, որ երբ ամենապզտիկը, պզտիկը սկսար, անկէ ետքը մեծ ծառի կը վերածուի։ Սկիզբը ջուրը կաթիլներով իջաւ, անկէ ետքը պայթելու սկսաւ։ Ատոր պէս կ'աշխատի կեանքիդ մէջ։ Քեզի տեղ մը կը դնէ, ուր Աստուծոյ ձայնը լսելի կը դարձնէ քեզի աւելի, քանի ղեկավարին կը կապէ։ Որով երբ լեզուներ կը խօսիս եւ յանկարծ մեկնաբանուի այդ մէկը, դուն սկսար խորհուրդ ստանալ, թէ ինչպէս պիտի շարժիս։ Շատ անգամ ատիկա կրնայ գիտութեան խօսք ըլլայ, կրնայ ատիկա իմաստութեան խօսք ըլլայ, կրնայ ատիկա հոգիի զանազանել ըլլայ։ Ճանչնաս դիմացինդ ինչ հոգիով կ'ընէ որ կամ ինչ հոգի կայ ասոր ետեւը, աս բիզնեսին ետեւը, աս գործին ետեւը, աս քայլին ետեւը եւ այլն։ Աստուած քեզի կը սկսի ցոյց տալ, Պօղոս առաքեալին ցոյց տուաւ, կին մը ետեւէն կ'երթար, որ իրենց մասին լաւ կը խօսէր, մէջը դեւ կար։ Վռնտեց դեւը։ Մէկը չէր գիտեր, որ մէջը դեւ կար, բայց ինքը հոգիին մէջ բան մը կը զգայ, որ սխալ։ Զգայ անհանգիստ զգաց սրտին մէջը, հասկցաւ դեւ է։ Վռնտեց ատիկա։ Բայց եթէ ինքը ամէն վայրկեան լեզուներով կը խօսէր եւ իրեն կապած է ղեկավարին հետ, ղեկավարը իրեն զգացուց, որ սխալ բան մը կայ։ Հոգիի մէջ սկսաւ սխալ զգալ եւ վռնտեց ատիկա։ Այն զինուորը, որ ղեկավարին կապուած է եւ յստակ կը լսէ պատերազմին դաշտին մէջտեղը, աւելի մեծ հաւանականութիւն ունի, եթէ ոչ լման հաւանականութիւն ունի, որ իր տեղին մէջ ինք յաջողութիւն գտնէ։ Որով առաջին խնդիրը կը սկսի, երբ որ ամէն կապերը կտրուի։ Եւ զինուորը մէջտեղ մնայ, չի գիտեր հիմա ինչ պիտի ընէ։ Ղեկավարին հետ կապուած չէ։ Պատերազմին դաշտին մէջն է, ո՞ւր պիտի երթայ, աջ մը, ձախ մը, առջեւ մը, ետեւ մը, չի գիտեր։ So կը թափառին ամէնը եւ կը մեռնին։ Ուր է որ իրենք միշտ կապի մէջ են եւ կը լսեն կոր, եւ գիտեն կոր հիմա ուր պիտի հաւաքուին, ուր պիտի երթան, ուր պիտի կռուին, ուր պարապ է հիմա, թշնամիին տկար կէտը ուր է, հոնտէն երթան։ So ասի լսելով պիտի ըլլայ։ Առանց լսելու պատերազմին դաշտի մէջ ես, նա զէնքը ձեռքդ է, կրնայ կը կրակես, բայց առանձին ես։ Կամ կը փախիս հիմա, չես գիտեր ուր պիտի երթաս։ Լման բանակը ուրիշ տեղ գացեր, դուն առանձին մնացեր ես, թշնամիին առջեւ կը փորձես կոր կռուիլ։ Դուն ղեկավարին պէտք ունիս։ Եւ հիմա կու գամ յաջորդ կէտիս, որ շատ կարեւոր կէտ է եւ յաճախ կը մոռցուի։ Միշտ յաճախ կը մոռցուի եւ շատեր կայ հոս չեն հասնիր։ Յաջորդ քայլը լեզուներով խօսելուն ի՞նչ է։ Խնդրէ, որ մեկնաբանուի։ Ա. Կորինթացիս 14:13։ Դրա համար լեզուով խօսողը թող աղօթի, որպէսզի կարողանայ նաեւ թարգմանել։ Շատ են լեզուներով խօսողները, յատկապէս այս վերջին դարերուն, որ Աստուած ետ վարեց այս պարգեւը։ Կար ծածուկ, փոքր տեղերու մէջ, բայց այս վերջին դարերուն յանկարծ տեսնես լման եկեղեցիներ, ժողովուրդներ սկսան լեզուներով ետ վարիլ, կարծես առաջին օրերուն նման։ Բայց հոն պէտք չէ կենանք։ Լեզուները չէ եղած, որպէսզի հոն սկսիս, հոն կենաս։ Լեզուները եղած է, որ քեզի յաջորդ քայլին ալ տանի, պէտք է որ խնդրես, աղօթես ասոր համար, որ Տէրը քեզի մեկնաբանութիւնն ալ տայ։ Այդպէս կ'ըսէ, չէ՞։ Ես շիտակ կարդացի։ Դրա համար լեզուով խօսողը թող աղօթի, որպէսզի կարողանայ նաեւ թարգմանել։ So պէտք է ուզեմ ես աս մէկը։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ կարդաս Ա. Կորինթացիս 14, քեզի կ'ըսէ, լեզուներով է որ աղօթես եւ թարգմանութիւնը ըլլայ, անկէ ետք ի՞նչ։ Մարգարէութիւն։ Մարգարէութիւնն է պէտքը, որ դուն կարենաս մէկու մը դպչիլ։ Մարգարէութիւնով մէկուն պիտի դպչիս։ Եթէ ես մէկու մը կը ծառայեմ, որ եւ յանկարծ ես մարգարէութիւնը ստացայ, իր գաղտնիքները մէջտեղ հանեցի, կամ իր պէտքին մասին խօսեցայ, որ ինք կ'ըսէր, ասի մէկու մը չըսի, նոյնիսկ իմ կնոջս չըսի, ինչպէս դուն գիտցար, օրինակ։ Գիտութեան խօսք տրուի, իմաստութեան խօսք տրուի, բժշկութեան արարքը ըլլայ, հրաշքը ըլլայ, աս բոլոր բաները եւ որ սկսին պատահիլ լեզուներէն ետքը, այն ատեն մարդիկ կը կենան եւ կ'ըսեն. «Իսկապէս ձեր մէջ Աստուած կայ»։ Չէ՞ մը, Ա. Կորինթացիս 14 վերջաւորութիւններուն կարդա, պիտի տեսնես, պիտի հանդիպիս, կ'ըսէ, եւ ներս մտնեն օտարները, անհաւատները, եւ լսեն մարգարէութիւնները, որ կը կատարուի եկեղեցիին մէջ։ Եւ իրենց գաղտնիքները մէջտեղ տեսնեն, ծունկի պիտի գան եւ ըսեն, որ իսկապէս ձեր մէջ Աստուած կայ։ Մենք ատի կ'ուզենք։ Մենք չենք ուզեր կրօն տալ մարդոց, մենք կ'ուզենք մարդոց իսկական Աստուծոյ հետ հանդիպում տալ, որովհետեւ եւ ինքը այդ ճանաչողութեան առջեւ գտնուի, այդ իրականութեան առջեւ գտնուի, յանկարծ հոն ծունկի կու գայ։ Եւ պիտի ուզէ ինքն ալ հետապնդել։ Այսօր դա կը կարդայի, կ'ըսէ, մէկը եկաւ Տէր Յիսուսէն հրաշք ուզեց, եւ Յիսուս աս խօսքը ըսաւ, ըսաւ. «Այս սերունդը նշանի եւ հրաշքի պէտք ունի, որ հաւատայ»։ Յիսուս ինքը այդ բառերը ըսաւ։ Այս սերունդը ասոր պէտք ունի։ Թէեւ ատի կ'ըսէ երանելի անոր, որ առանց որ տեսնէ հաւատայ, բայց մեծամասնութիւնը աս սերունդին ինչի պէտք ունի, հրաշքներու եւ նշաններու պէտք է տեսնեն, որ հաւատայ, որ Յիսուսին գայ։ Չերթար այդ մարդուն ետեւէն, կ'ըսէ, գնա, քու ծառադ բժշկուած է, կ'ըսէ։ Քանի իրեն կը պնդէր, որ քովը երթայ, ձեռքը դնէ, բժշկէ, կը հաւատար, որ ձեռք դնելով կը բժշկուի, ըսաւ, որ նո, գնա, եւ քու զաւակդ բժշկուեցաւ, կամ քու ծառադ բժշկուեցաւ, եւ կ'երթայ, կը տեսնէ, որ այդպէս եղած է, հոն կ'ըսէ, հաւատաց։ Հաւատքով գնաց եւ տեսաւ նէ ալ աւելի հաւատաց, եւ ամբողջ ընտանիքով կ'ըսէ, ապաշխարեցին եւ ընդունեցին Յիսուսը։ Աս է իրականութիւնը։ Եթէ մենք աշխարհը, հեթանոս աշխարհը Քրիստոսի պիտի բերենք, մենք պէտք ունենք մեր զէնքերը գործածել։ Մենք պէտք ունենք սրենք աս գործերը, գործիքները, զէնքերը, իւղոտենք աս զէնքերը, որպէսզի պատերազմի դաշտին մէջ պատրաստ ըլլայ։ Հանկարծ պատերազմի մէջ չի մտնես եւ սանտրին մէջ կապար չկայ։ Կամ չես իւղոտած, քեզի դէմ զարնէ։ Չիւղոտած քրիստոնեան անի է, որ պատերազմին մէջ կը յիշէ, որ լեզուներով պէտք է խօսի։ Ուր է որ իւղոտած է, արդէն պատրաստ է ինքը։ Այսօր զինուորներ կան, անհամբեր կը սպասեն պատերազմ ըլլայ, կռիւի երթայ։ Որով մարզուեցաւ, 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 երբ պիտի կռուինք այլեւս, չէ՞։ Երբ պիտի գործածեմ աս զէնքը, որ իմ ձեռքս է, չէ՞ մը։ Կան անանկ զինուորներ անշուշտ։ So, դուն հոգեւորապէս երբ պատերազմի մարզուիս, պատերազմիլը քեզի դիւրին կ'ըլլայ։ Կամ մարտահրաւէրի պէս չի գար, ընդհակառակը դուն կը յարձակիս, կը վազես, ինչպէս Դաւիթ պատրաստ էր Գողիաթին վրայ, վազեց, չի կաղաց, վազեց Գողիաթին դէմ, ատքան որ ինքը վարագոյրին ետեւը կամ ոչխարներուն ետեւը իր պարսատիկը իւղոտած էր ինքը, պարսատիկ մը ունէր, որմով ինքը մարզուած էր, առիւծին եւ արջին բերանէն ոչխարներ ազատած է Դաւիթ։ Ատոր համար ըսաւ, աս Գողիաթը ո՞վ է, որ աս անթլփատ փղշտացին իրեն անունով աչի կանչեց։ Ըսաւ, ո՞վ է աս անթլփատ փղշտացին։ Աստուծոյ հետ ոչ ուխտ ունի, ոչ բան ունի։ Մենք Աստուծոյ հետ ուխտ ունինք։ Մենք Աստուած ունինք։ Եւ այդ օրը ամէնուն առջեւ ելաւ եւ ըսաւ. «Այսօր պիտի գիտնայ ամբողջ աշխարհը, թէ Իսրայէլի Աստուածը ճշմարիտ Աստուածն է»։ Եւ այդպէս յարձակեցաւ իր վրան պարսատիկով։ Վրան խնդաց, աս պարսատիկը ինչ է, հաւանաբար աս թշնամին այսօր վրադ կը խնդայ եւ կ'ըսէ, աս լեզուները ինչ է։ Ինչ պիտի նե որ աս լեզուները։ Հա՞։ Այդ լեզուները Գողիաթին ճակատէն կը զարնէ, ուրտեղէն եկածը չի գիտնար։ Եւ իրեն գետին կ'իջեցնէ, եւ դուն իր գլուխը կը կտրես, իր վրան ալ կ'ելլես, եւ իր ամբողջ բանակն ալ կը ցիրուցան կը դարձնես, որովհետեւ դուն մարզուած ես։ Ուրիշ տեղ կը դառնայ, կ'ըսէ, եւ եթէ Տէրոջ կամքով, եթէ առիթ ունեցայ հոգեւոր պարգեւներուն մասին խօսիլ ապագային։ So, ուրիշ տեղ կ'ըսէ, պէտք է որ մենք մարզենք մեր հոգեւոր զգայարանքները, մարզուիլ պէտք է։ Ինչպէս դուն կը մարզես քու մարմինդ յատուկ բաներու, մարդիկ կան կը մարզուին, չէ՞։ Նոյնպէս քու հոգիդ պէտք է մարզուի, որպէսզի Աստուծմէ ստանալը քեզի համար հեշտ ըլլայ, ղեկավարէն ստանալը քեզի համար հեշտ ըլլայ։ Գիտցա՞ր, լեզուներով խօսիլը ամենահեշտ բաներէն մէկը է, որ կրնաս ընել։ Խօսքը եւ լեզուները։ Հիմա հոս կ'ուզեմ բան մը ձեզի սորվեցնել, եւ որ կ'ըսէ պիտի խնդրես, որ թարգմանութիւնը ստանաս, թարգմանութիւնը բառապար թարգմանութեան մասին չի խօսիր, մեկնաբանութեան մասին կը խօսի։ Երկու մեծ տարբերութիւն կայ երկուքին միջեւ։ Մեկնաբանութիւնը եւ թարգմանութիւնը, տարբերութիւնը հետեւեալն է։ Թարգմանութիւնը բառապար պէտք է թարգմանես, ճիշդ կարծես Google Translator ես։ Ինչ դնես, բառապար պէտք է թարգմանուի։ Եւ երբ այդպէս կը կարծես կ'աշխատի պարգեւը, բաւական դուն քեզի տանջանքի պիտի մատնես, որով այդպէս չ'աշխատիր այս պարգեւը։ Պարգեւը մեկնաբանութեան պարգեւ է։ Բնագիրին մէջ կ'ըսէ, թող խնդրէ, որ մեկնաբանութիւն ստանայ, ոչ թէ թարգմանութիւն։ Հայերէնը թարգմանութիւն կ'ըսէ, բայց բնագիրը մեկնաբանութիւն կ'ըսէ։ So, մեկնաբանութիւնը բառապար թարգմանութիւն չէ, մեկնաբանութիւնը ընդհանուր ըսածին միտքը քեզի կու տայ։ Կորիզը քեզի կը հասցնէ։ Գիտցա՞ր, շատ անգամ երբ ես մարդոց վրայ կ'աղօթեմ եւ լեզուներով կը խօսիմ, Տէրը ինծի կը յայտնէ մէկ բառ։ Դիմացինին պէտքը ինչ է, խնդիրը ինչ է։ Ատոր համար կը սկսիմ աղօթել դիմացինին։ Սկիզբը կրնայ ըլլալ ասպէս general կ'աղօթես կոր, բայց յետոյ Տէրը ինծի բան մը կու տայ, եւ ատոր հիման վրայ աւելի specific կը դառնայ, կեդրոնացած կը դառնայ, ուղղակի այդ կէտին վրայ կը սկսիմ աղօթել, որովհետեւ գիտեմ Տէրը ինծի ինչ տուաւ։ Կրնայ բառ մը ըսաւ, կրնայ ըլլալ տեսիլք մը տուաւ, բան մը տեսայ։ Okay։ Եւ չես կրնար երեւակայել ինչպէս Տէրը կ'աշխատի եւ քեզի կ'օգնէ։ Դա անցեալ օրը Թամարին հետ դոկտորի գացի պզիկին համար։ Դոկտորին գացինք, իր check-up-ն էր, եւ սեւլերս կորսնցուցի։ Եւ հոն կը գիտնաս ինչչափ ամէն ինչը սեւլերին կապուած է, որովհետեւ հանկարծ իրար անցայ, ինչ պիտի ընեմ, լեզուներս, սեւլերս կորսնցուցի։ Ինչ պիտի ընեմ, ինչ պիտի ընեմ։ Թամարին սեւլերով սկսանք զանգել, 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 բան մը չենք լսեր կոր, դէ մը չի կար որ։ Գացի ետ հիւանդանոց, պոլիկլինիկ գացի, եւ հոնդէ պրպտեցի, նայեցայ, հոն ալ չէ։ Ըսի՝ Տէր, ինչ պիտի ընեմ։ տեսիլք ցուցուց ինծի, տեղուն վրայ աչքովս տեսայ ուր դրի։ Տեղուն վրայ։ Վայրկեանին խաղաղութիւն եկաւ վրաս, ետ Թամարին քով վազեցի, ելաւ որ պզտիկին պայուսակին մէջ դրեր եմ, եւ ես լուռ մոռցեր եմ ատիկա, so պզտիկին պայուսակին մէջէն ետ հանեցի։ Թամարը ըսաւ՝ գտա՞ր, ըսի՝ հա։ Տեսնես, շատ պարզութեամբ, հիմա կրնաս ըսել պզտիկին պայուսակին մէջն էր, օր մը ետ մէջտեղ պիտի ելլէր ատիկա, բայց ատ տագնապը, որ մէ ես կանցնէի կոր ատ վայրկեանին, Տէրը չձգեց ատոր մէջ թաղուիմ, երբ Տէրոջը դարձայ, վայրկեանին ցուցուց ինծի, պոլիկլինիկի մէջն էի, երբ ատիկա կ'ըլլար, եւ կարգս կը սպասէի, որով Lost and Found պիտի երթայի, որպէսզի իրենց անունս, մականունս դնէի, որ եթէ սերտերս գտաք նէ, հաճիս ինծի զանգեցէք եւ այլն, աս բաները պիտի ընէի։ So հոն կը սպասեմ, կարգը քիչիկ երկար էր, եւ հոն տեղ ըսի՝ Տէր, ո՞ւր է սերտերս։ Եւ հոն տեղ, պուպ, աչքիս առջեւ բացաւ, ճիշդ տեսայ ինչպէս ես դրի ատիկա։ Եւ միտքէս ատի լման delete եղած էր կարծես, ետ download ըրաւ։ So ատեններ փառք կու տայ, ատեններ download կ'ընէ։ Գիտես որ գիտես, վայրկեանը գիտես ինչ պիտի ընես հիմա։ Ճկածես, դուն բան, ասոր մասին խոկացեր ես, համոզուած ես եւ այդպէս կը շարժիս։ Աստուած մէջդ, անանկ մէջդ կը դնէ։ Ատեններ պատկերը կու տայ, տեսիլքը կու տայ քեզի։ So երբ լեզուներ կը խօսիս եւ մեկնաբանութիւն կը խնդրես, ասոնցմէ մէկը պիտի ըլլայ մէջդ։ Կամ բառ մը պիտի տայ քեզի, կամ նկար մը պիտի տայ քեզի, կամ բան մը պիտի գիտցնէ քեզի, որ դուն չէր կրնար գիտնալ ատիկա։ Գիտես որ գիտես։ Յանկարծ գիտես Կարէնին խնդիրը ինչ է հիմա։ Քեզի բառերով ըսաւ։ Շատ անգամ ատիկա ուղղակի թիւերով ալ կու տայ։ Թիւն ալ կը տեսնես, գոյնն ալ կը տեսնես։ Ասոնք ամէն յստակ կը սկսի երեւի, բայց ասիկա հոգեւոր մարզանք է, որ պիտի ընես։ Լեզուներով պիտի խօսիս, պիտի աղօթես։ Կրնաս հետեւեալը ընել, կրնաս, ըսենք, աղօթել եւ կրնաք իրարու վրայ փորձել ասիկա։ Կրնաս, ըսենք, ընտրել Շողիկը, չէ՞։ Ըսես՝ Շողիկ, ես քեզի համար պիտի աղօթեմ, կը ձգե՞ս։ Շողիկը պիտի ըսէ՝ այո, անշուշտ։ So, կ'աղօթես իրեն համար լեզուներով եւ կը սպասես Տէրոջմէ բան մը առնես։ Կ'ըսես՝ Տէր, ես մեկնաբանութիւն կ'ընեմ։ Մարզէ։ Մարզուելու մէջ սխալ բան մը չի կայ, նոյնիսկ սխալ բան մըն ալ ըրիր, կ'ըսուի որ սխալ էր ասիկա, յաջորդ փորձը, յաջորդ փորձը։ So կ'ըսես Շողիկին՝ Տէրը ինծի ասի յայտնեց, շիտակ էր կամ ոչ։ Շողիկ կ'ըսէ՝ շիտակ էր։ Ըսես՝ yes, եղաւ։ Յաջորդը, նորէն կ'ընես։ Հիմա այս անգամ միւս Շողիկին։ Ըսես՝ Շողիկ, Տէրը ինծի ասպէս բան մը յայտնեց, շիտակ է կամ ոչ։ Կ'ըսէ՝ no, սխալ էր ասիկա։ Կ'ըսես՝ վստահ ես։ Կ'ըսէ՝ հա, վստահ եմ։ Okay, կ'ըսես։ Լաւ, քովս կ'արձանագրեմ ասիկա, յաջորդը։ Գիտցա՞։ So ասպէս կը մարզես դուն քու անձդ, մինչեւ որ զգայարանքներդ խարտոցուին լաւ մը, սրին լաւ մը, որպէսզի աւելի եւ աւելի քիչ, քիչ, քիչ սխալիս։ Okay։ Եւ մարգարէութեան կը դառնայ, եւ եկեղեցիի մէջ կը ծառայես կոր, եւ մարդոց վրայ կ'աղօթես կոր, եւ ոչ միայն եկեղեցիի մէջ, եկեղեցիէն դուրսը, եւ մարդոց վրայ կ'աղօթես կոր, մէկու մը կը քարոզես կոր, յանկարծ Տէրը քեզի խօսք կու տայ իրեն։ Ճիշդ ինչպէս որ դուն մարզուած էիր խաղաղութեան վիճակիդ մէջը, հիմա պատերազմի դաշտին մէջը, դիմացինդ քարոզած ատենը Տէրը քեզի գիտութեան խօսք կրնայ տալ, որով վարժուած ես ղեկավարին կապուելու եւ ղեկավարէն խօսք մը առնելու դիմացին համար, կամ կրնայ տեսիլք տեսնես ուղղակի։ Եւ իրեն ըսես՝ ես աս, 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 աս տեսայ, մարզուած ես։ Okay։ So, ատոր համար ես միշտ կը թելադրեմ եկեղեցիի մէջ փորձ ըրէ, դուրսն ալ ըրէ, բայց եկեղեցիի մէջ փորձ ըրէ, որպէսզի դուրսը աւելի ինքնավստահ ըլլաս եւ հաւատքի քայլդ աւելի հեշտ առնես դուրսը։ Okay։ So, ատոր համար իրար կրնաք գլուխը ուտել եւ ըսել, որ ես քեզի վրայ փորձ կրնամ ընել։ Հա՞։ Ըսէ քեզի, այո, կրնաս ընել։ Եւ կը սկսիս։ Բարի։ Իրեն համար աղօթէ, դիր, եւ Տէրոջմէ ուղղակի խօսք առ։ Ըսէ, Տէր, ինծի մարզէ, ես կ'ուզեմ մարզուիլ աս կէտին մէջ, ես կ'ուզեմ մարգարէութիւն ստանալ, կ'ուզեմ մեկնաբանութիւն ստանալ։ Ես հիմա կ'աղօթեմ Աֆիայի համար, Աֆիայի համար ի՞նչ խօսք ունիս, Տէր։ Ի՞նչ կը խօսիմ հիմա, ինծի յայտնէ։ So քեզի միտքը կը փոխանցէ։ Փոխանակ բառապառ թարգմանէ։ Եթէ բառապառ պիտի ուզես, դուն քեզի տագնապի պիտի տանիս, որովհետեւ այդպէս չէ որ կ'աշխատի այս պարգեւը։ Աստուած ըսաւ, քեզի մեկնաբանութիւնը թող տայ։ Դուն Google Translator-ը չես։ Երկինքի translator-ը չես դուն։ Okay։ Քեզի միտքը պիտի տայ։ So, մեկնաբանութեան պարգեւը կամուրջն է քու հոգիիդ եւ շունչիդ։ Կամուրջն է։ Հոգիիդ մէջ ինչ կը խօսի Սուրբ Հոգին եւ ինչ կը դնէ, մտքիդ մէջ հասկնալի ըլլալու համար մեկնաբանութեան պարգեւին պէտք ունիս, որ ատի աշխատի, ատի կամուրջն է դէպի շունչդ։ Շունչդ հասկնալու կը սկսի, որ միտքդ է, զգացումներդ է եւ կամքդ է, ասոնք հասկնալու կը սկսին մեկնաբանութեան պարգեւով։ Շատ անգամ, երբ լեզուներով կը խօսիս, ասի պատուելին մեզի ըսած է, եւ մէջդ բառ մը ելաւ, չէ՞, զօրութիւն, կ'ըսէ, ըսէ զօրութիւն, որով հիմա քեզի ատի կ'ընէ մէջդ։ Դու ըսես զօրութիւն բառը ի՞նչ է, որ զօրութիւն։ Սա շատ պարզ բառ մըն է, բայց այդ վայրկեանին Սուրբ Հոգին մէջդ ատի կ'ընէ, օքէյ, ատիկա հռչակէ կ'ըսէ, որպէսզի վարժ ըլլայ մարմինդ յաջորդ հանգրուանի երթալու, մարգարէանալու, որովհետեւ պէտք է նախ քու հոգիիդ մէջի դրուածը թարգմանուի, մեկնաբանուի եւ մարգարէութեան վերածուի։ So, շունչդ, որ մէջը կայ, միտքդ, զգացումներդ եւ կամքդ, իրեն կը թարգմանուի, կը մեկնաբանուի, ըսեմ, եւ դուն դեռ բերանդ կրնաս գոց պահել, գոց մի պահեր, բաց ատ բերանդ, սխալ ալ պիտի ըլլայ նէ, վնաս չէ, հոս սխալիր, օքէյ, փոխանակ դուրսը սխալիս, հոս սխալիր, հոս մարզուելու դաշտ է, զինուելու դաշտ է հոստեղ, հոս պիտի սորվիս զէնքը ինչպէս կը իւղոտուի, կը քակես, ետ կը դնես զէնքը եւ այլն, հոս պիտի ըլլայ ասիկա։ Ուրեմն մի քաշուիր, արդեօք սխալ ըսեմ նէ ի՞նչ պիտի ըլլայ։ No, no, սխալ ըսէ, սխալով կը սորվիս յետոյ։ Վնաս չէ, ինկիր քիչ մը, յետոյ ետ ոտքի կ'ելլես, քալելու կը սկսիս։ Մէկը քեզի պիտի չյանդիմանէ եւ ըսէ, որ աման նայ, ասոր ինկաւ։ Ցար։ Ես իմ աղջիկիս այդպէս չեմ ըներ։ Գիտէ՞ք, աս շաբաթ քանի անգամ ինկաւ։ Հը՞, աս մէկուկէս շաբաթ հիմա կը քալէ աղջիկս։ Ուրախ է։ Հիմա այլեւս չի նստիր, կը քալէ հիմա։ Օքէյ։ Քիչ մնաց պիտի վազէ այլեւս աղջիկս։ Բայց իյնայ կոր, կ'իյնայ կոր, կ'իյնայ կոր, կ'իյնայ կոր։ Ատեններ կ'իյնայ, տեղ մը կայ ինկաւ, լալու սկսաւ, իրեն շալկեցի, ըսի, հոգիս, մի վախնար, ըսի, բան մը չեղաւ, ըսի, իյնալով պիտի սորվիս, ըսի։ Ցար, վնաս չէ, իյնալով պիտի սորվիս։ So ետ ոտքի կ'ելլէ։ So երեխայի պէս եղիր, մի մտածեր, աման քանի անգամ ինկայ, երեխան չի հաշուեր, որ քանի անգամ ինկայ, կրնայ դուն կը հաշուես, բայց երեխան չի հաշուեր, երեխան կ'իյնայ, ետ ոտքի կ'ելլէ։ Կու լայ, յաջորդ վայրկեանը խնդալու կը սկսի։ So աս է երեխան, երեխայի պէս եղիր, մարզուիր։ So կամուրջն է։ So շատ անգամ, որ քիչ առաջ սկիզբը կ'ըսէի, երբ դուն տկարութեան մէջ ես եւ տագնապի մէջ ես եւ չես գիտեր ինչ պիտի աղօթես, եւ թաղուած ես ասոր մէջ, եւ լեզուներով սկսար խօսիլ, եւ յանկարծ քու mood-դ լման կը սկսի փոխել Սուրբ Հոգին, ատի շունչիդ, զգացումիդ եւ կամքիդ կը թարգմանուի կոր, կը մեկնաբանուի կոր քու խօսածդ, որովհետեւ կը ներշնչէ կոր քեզի հիմա, քու շունչդ, որուն մէջը կայ զգացումներդ եւ կամքդ, կը զօրանայ կոր։ Օքէյ։ Եւ հաւանաբար մէջդ բառ մը կը դնէ կոր։ Եւ այդ բառին հիման վրայ քեզի կը ներշնչէ կոր աւելի, կը ներշնչէ կոր աւելի։ Եւ մէջդ աւելի կը զօրանաս կոր, մէջդ բան մը կայ, կը պայթի կոր։ Բում, բում, բում։ Եւ ատի է որ ձգես եւ ընդառաջես, ատիկա պիտի տեսնես, քեզի ուր տեղերը պիտի տանի ատի։ Առանց աս կամուրջին քու հոգիդ կատարեալ աղօթքներ կ'ընէ Սուրբ Հոգով, բայց քու շունչդ անպտուղ կը մնայ։ Բայց աս կամուրջին հետ քու շունչդ միշտ կապի մէջ կ'ըլլայ ղեկավարին հետը եւ կը գիտնայ ինչպէս պիտի շարժի հիմա։ Չեմ գիտեր թէ ձեզի աս փորձառութիւն պատմած եմ, ես տեղերու մէջ եղած եմ, որ անկարելի է քարոզէի։ Եւ ձեւ կը գտնէի քարոզելու եւ չէի գտներ քարոզելու ձեւ մը։ Եւ կեցայ մէջէս, ըսի. «Տէր, ինծի ձեւ բաց», եւ սկսայ լեզուներով խօսիլ։ Մէջս։ Լեզուներով կը խօսիմ։ Եւ յանկարծ դիմացէն, բարեկամս էր այդ ատեն, դարձաւ եւ ինծի հարցում մը հարցուց, եւ ինծի ըսաւ. «Ի՞նչ է աս բաները, որ կը լսենք կոր քու կեանքիդ մէջը, ասանկ կ'ըլլայ, անանկ կ'ըլլայ կոր»։ Ես ասանկ բաներ լսեցի։ Եւ ասի օդէն ինկածի պէս Աստուծմէ բերանը բացուեցաւ եւ ինծի այդ հարցումը հարցուց, որպէսզի ես իմ վկայութիւնս տամ, յետոյ քարոզելու սկսիմ իրենց։ So լեզուներով կրնաս աղօթել եւ ճամբաները կը բանայ քեզի Աստուած։ Գիտցա՞ր։ So շատ տեղերու մէջ գտնուած եմ, որ լեզուները ինծի օգնած է։ Լեզուներով ծառայութեան դաշտին մէջ ինծի օգնած է լեզուները։ So ատոր համար լեզուները ձեւերէն մէկն է եւ ամենա-guarantee կամ, ըսեմ, ամենահեշտ ձեւերէն մէկն է, որ Աստուծմէ առաջնորդութիւն ստանաս, որով լեզուները կրնաս որեւէ ատեն խօսիլ։ Աստուծոյ խօսքն ալ այդպէս է, լեզուներն ալ այդպէս է։ So, երբ դուն քեզի ամէն օրուայ լեզուներու խօսելու սովորութիւնը կը շինես, յետոյ դառնաս Սուրբ Հոգին, ըսես. «Տէր, մեկնաբանէ ասիկա, խնդրեմ ինծի, ըսես ինչ կը խօսիմ հիմա», եւ Տէրը քեզի յայտնէ, կը մարզուիս Աստուծոյ ձայնը ուրիշ ձեւով մը լսելու։ Okay։ Մանաւանդ ծառայութեան դաշտի մէջ։ 2 Կորինթացիս 14:12-ի մէջ կ'ըսէ. «Նոյնպէս էլ դուք, քանի որ հոգեւոր պարգեւներուն նախանձախնդիր էք», քովին դարձիր ըսէ. «Նախանձախնդիր ես պարգեւներուն»։ Կ'ըսէ որ քանի որ հոգեւոր պարգեւներին նախանձախնդիր էք, եկեղեցու ամրացման համար ջանք թափէք։ So, բայց ինչպէ՞ս կ'ամրացնես եկեղեցին, 2 Կորինթացիս 14-ը կ'ըսէ՝ մարգարէութիւն բերելով, Աստուծոյ խօսքը բերելով եկեղեցին, եկեղեցին կ'ամրանայ։ Երբ լեզուներ կը խօսիս, քու անձդ կ'ամրանայ։ Երբ մարգարէութիւն կու տաս, եկեղեցին կ'ամրանայ։ So, ատոր համար կ'ըսէ, քանի որ նախանձախնդիր էք հոգեւոր պարգեւներուն, եկեղեցու ամրացման համար ջանք թափեցէք, այսինքն կը նշանակէ, որ աղօթէ, որ Տէրը քեզի մեկնաբանութիւնը տայ, որպէսզի դուն եկեղեցիին ամրացման բաժին բերես։ Աստուծոյ խօսքը բերես եկեղեցիին մէջ։ Եկեղեցիին մէջ Աստուծոյ խօսքը միայն հովիւով չի գար։ Քու միջոցովդ ալ կու գայ, դուն ալ Աստուծոյ ոչխար ես, ինչպէս ես ալ Աստուծոյ ոչխար եմ։ Շատ մարդիկ 2 Կորինթացիս 14 գլուխը կ'առնեն իբրեւ այն գլուխը, ուր կը սահմանափակէ լեզուներու պարգեւը։ Կ'ըսեն, հէ, 14 գլուխի մէջ ըսուած է, որ լեզուներ թող չի խօսուի, եթէ թարգմանող չըլլայ նէ, չէ՞։ Ատոր համար կ'ըսես, կը տեսնես կ'արգիլեն լեզուները լման, բայց 14-րդ գլուխի միտքը արգիլել չէր, կամ կամացնել չէր, հանդարտեցնել չէր։ 14-րդ գլուխի միտքը աստիճանաբար բարձրանալ է։ Կը սկսի լեզուներով, կը հասնի մեկնաբանութեան, կը հասնի թարգմանութեան եւ կը հասնի եկեղեցւոյ ամրացման։ So Պօղոս առաքեալ կորինթացիներուն աստիճան կու տար կարծես հանգրուաններով բարձրանալու, որպէսզի իրենք կարենան Աստուծոյ շիտակ ծառայել եւ եկեղեցին ամրացում բերել եւ անհաւատ ժողովուրդին պէտքը հասցնել։ Կը տեսնէք, ինչ է 2 Կորինթացիս 14-ի միտքը։ So միտքը կեցնել չէր։ Եւ եկեղեցին շատ վնասներ տեսաւ այս պատճառով, որովհետեւ Սուրբ Հոգին վռնտեցին, պարգեւները կեցուցին։ Եւ պատահմամբ չէ, որ այս շրջանին է, որ Տէր Յիսուս յանկարծ լեզուները ետ վարեց աշխարհի չորս կողմը, լեզուները պայթաւ։ Ասքան ատեն ասպէս ծածուկ էր կարծես, յանկարծ բում, ետ պայթաւ աս վերջին երկու դարի մէջը լեզուները։ Բայց պատահմամբ չէ ալ նաեւ, որ թշնամին ասքան յարձակում կ'ընէ լեզուներու պարգեւին դէմ։ Եթէ թշնամիին հարց չէ լեզուները, ասչափ կռիւ չ'ըներ։ Ասչափ դէմը չ'ելլեր լեզուներուն։ Եկեղեցիներ կան լեզուներու դէմ կը խօսին։ Կը քարոզեն լեզուներու դէմ, կ'ըսեն՝ ասի դիւային է, այլեւս չի կայ այսպիսի բաներ։ Ինչո՞ւ համար ասչափ պատերազմ կայ լեզուներու դէմ։ Եւ մէկու մը վնաս չի բերեր կոր, բացի լաւութիւն, բարիք կը բերէ կոր։ Ինչո՞ւ համար ասչափ պատերազմ կայ։ Եթէ թշնամին նեղութիւն չզգար, պատերազմ չ'ըներ ասոր դէմ։ Նոյնպէս կը պատերազմի, երբ աւետարանելու սկսիս։ Աւետարանը քարոզելու սկսիր, պատերազմը նորէն կը սկսի, որով չ'ուզեր աւետարանը հասնի մարդկանց եւ ինքը ատկապ ջանք տարած է, որպէսզի մարդոց կոյր պահէ։ Եւ դուն յանկարծ գաս աւետարանը տաս եւ իրեն Քրիստոսով լուսաւորես, աչքերը բացուի եւ տեսնելու սկսի Քրիստոսի լոյսը եւ փայլքը, փառքը, չէ՞։ Եւ ապաշխարէ եւ հաշտուի եւ իր ձեռքէն ազատի։ So թշնամին լուրջ աշխատանք կ'ընէ։ So հիմա ալ հաւատացեալը, որ Յիսուսին եկաւ, հիմա ալ աշխատանք կ'ընէ, որ Սուրբ Հոգիով չմկրտուիս։ Եւ հիմա Սուրբ Հոգիով մկրտուեցար, աշխատանք կ'ընէ լեզուներով չխօսիս։ Հիմա լեզուներով սկսար խօսիլ, աշխատանք կ'ընէ, որ չխօսիս։ Ինչո՞ւ։ Եթէ իրեն համար նեղութիւն չի տար ատիկա, կ'ըսէ՝ պահէ, խնդիր չունի եկեղեցի երթաս մոմ վառես, կ'ըսէ՝ ամէն կիրակի գնա եկեղեցի մոմ վառէ, իրեն համար ատիկա խնդիր չէ, ինքը անկէ չ'ազդուիր։ Իրեն խնդիր չէ, ինչ որ կրօնական է, ըսեմ ես, մոմ դրի անունը, ես ինչ որ կրօնական է եւ ծէս է, խնդիր չունի, կ'ըսէ՝ գնա, գնա, եւ շատ մարդիկ կայ, սատանան ուրախ է եկեղեցի կ'երթան։ Գացէք հոն կապանքի մէջ մնացէք։ Ուրախ է։ Բայց անհանգիստ կ'ըլլայ, երբ արթուն եկեղեցի գտնէ։ Արթուն հաւատացեալ գտնէ։ Անհանգիստ կը սկսի։ Ատոր համար վրուելիք կը սկսի դառնալ չորս կողմը։ Մէկ հոգի է, տակնուվրայութիւն կը սկսի ըլլալ չորս կողմը, որով թշնամին անհանգիստ կ'ըլլայ կոր իրմէ։ Որով արթնցար դուն։ So, երկու հիմնական սխալ կայ, որ հաւատացեալներ կ'ընեն, մէկ, լեզուներու պարգեւը կ'առնեն իբրեւ շքանշան, կը հպարտանան անորմով, կ'ըսեն՝ «Ես լեզուները առի», եւ գրադարանի մէջ կը դնեն կամ պատին վրայ կը կախեն իբրեւ դիպլոմ, կ'ըսեն՝ «Լեզուներու պարգեւը ստացող վերստին ծնած հաւատացեալ եմ ես, Սուրբ Հոգիով մկրտուած եմ», չէ՞։ Այդպէս, եւ այդպէս ա կը շրջին, ատեն մէյ մը կ'աղօթեն լեզուներով։ Այդ տեսակ հաւատացեալը կայ, որ սխալ է, եւ միւս տեսակ հաւատացեալը կայ, որ լեզուներով ամբողջ կեանքը կը խօսի, բայց մեկնաբանութիւն չի խնդրեր Տէրոջմէ։ Չ'աղօթեր, որ մեկնաբանէ։ Ատոր համար կը տեսնես յաջորդ հանգրուաններուն չի հասնի։ Կամ եթէ հասնի, ալ ասպէս կաթիլներով կը հասնի, բայց ուղղակի դդումնաւոր անտեղը չի հասնիր։ Գիտցա՞ր։ So, Տէրը քեզի զէնք մը տուած է, եւ ես քեզի երեք principle տամ, կամ homework տամ քեզի, ինչպէս քիչ առաջ կ'ըսէի, մէկը գտիր, անոր համար աղօթէ, եւ իր հետը խօսիր, կապի մէջ եղիր, որ տեսնես Տէրոջը մեկնաբանութիւնը, որ քեզի եկաւ, շիտակ էր կամ ոչ։ Շիտակ է, եթէ Տէրոջմէ է, սխալ է, եթէ Տէրոջմէ չըլլայ։ Այն ատեն սխալ կ'ըլլայ։ Ամէն։ So, մի քանի principle տամ, ամէն օր մօտ կէս ժամ լեզուներով խօսիր։ Ասես՝ «Դաւիթ, կէս ժամ ինձ համար շատ է», ուրիշին համար քիչ է կէս ժամ, բայց եթէ քեզի համար կէս ժամը շատ է, 15 վայրկեանով սկսիր եւ հասցուր մինչեւ կէս ժամ։ Գիտցա՞ր ինչու կէս ժամ, որով կէս ժամը ընդհանրապէս ան տեղն է, ուր կը սկսիս դպչիլ այդ աղբիւրին։ Կէս ժամ խօսեն։ Հիմա շատերու հետ աւելի կարճ է, շատերու հետ աւելի շատ է։ Okay, plus or minus, առաւել նուազ։ Բայց միտքը ան է, որ պիտի հասնիս մինչեւ այդ ջուրին, որ այդ ջուրը քեզի այլեւս սկսի տանիլ։ So, ատոր համար կ'ըսեմ կէս ժամ։ Լեզուները 5 վայրկեան խօսիլ չէ լեզուները։ Բացի եթէ լուրջ իւղոտուած ես, ամէն օր լեզուներով կը խօսիս դուն, որ առաջին մէկ-երկու բառէդ արդէն Տէրոջմէ պատգամը առիր եւ քայլի անցար, ատի տարբեր եղաւ։ Բայց լեզուները եթէ ինքնաշինութեան համար է, ամրացման համար է, որքան աւելի խօսիս, այնքան աւելի լաւ է ուրեմն, չէ՞ մը։ So, գոնէ կէս ժամ խօսիր ամէն օր լեզուներով։ Ասի առաջին principle-ն է։ Երկրորդ principle-ը երկու երրորդի սկզբունքն է, principle-ը։ Երկու երրորդ ի՞նչ ըսել կ'ուզեմ։ Ինչ բան որ կ'ընես կոր, երկու երրորդը լեզուներ թող ըլլայ, մնացած մէկ երրորդը թող ըլլայ աղօթքը, Աստուածաշունչ կարդալը, ծոմ պահելը, ինչ որ ընէ, okay։ Երկու երրորդը թող լեզուներ ըլլայ։ So, եթէ ես նստեցայ այսօր 1 ժամ ունիմ Աստուածաշունչ կարդալու, 40 վայրկեան լեզուներով խօսիմ, 20 վայրկեան Աստուածաշունչ կարդամ։ Ըսենք ես կէս ժամ ունիմ, չէ՞, աղօթելու։ Երկու երրորդը, 20 վայրկեանը լեզուներով խօսիր, 10 վայրկեանը մարմնաւոր կամ մարմնաւոր չըսեմ, մտքով աղօթէ։ Okay։ Բայց աս լեզուներով խօսիր եւ մեկնաբանութիւն ուզէ։ So, առաջին սկզբունքը օրական 30 րոպէի սկզբունքն է, երկրորդ սկզբունքը երկու երրորդի սկզբունքն է, իսկ երրորդ սկզբունքը շաբաթական լեցունութեան սկզբունքն է, որ երբ աս սկզբունքը կը խօսի, որ ոչ թէ միայն կիրակի գաս լեզուներով խօսիս կէս ժամ, okay, կը խօսի, որ երկուշաբթի օրուընէ շաբաթ, դուն այնքան օրական 30 րոպէ որ կը խօսիս, այդքան իւղոտուած ես, այդքան լեցուած ես, որ կիրակի օրը կը դառնայ մարգարէութեան պահ, Տէրոջմէ հրաշքներու եւ նշաններու պահ, որովհետեւ ամբողջ շաբաթը դուն լեցուեցար։ Հիմա առաջին օրը կէս ժամ խօսեցար, երկրորդ օրը նորէն կէս ժամ խօսեցար, երրորդ օրը նորէն կէս ժամ խօսեցար, ի՞նչ եղաւ, մէկուկէս ժամ եղաւ։ Չորրորդ օրը կէս ժամ խօսեցար, 2 ժամ եղաւ։ So, լման շաբաթը քանի ժամ եղաւ լեզուներով խօսած ես, պատրաստութիւն ծառայութեան օրը։ Okay։ Կիրակի օրուայ։ Ես որեւէ ծառայութիւն որ ունենամ, այո, կատարեալը չեմ եղած ասոր մէջ, բայց մեծամասնութիւնը մանաւանդ արթննալէս ետքը աս կէտին շուրջ, երկու երրորդը գոնէ լեզուներով կը խօսիմ, որովհետեւ կ'ուզեմ պատրաստուիլ եւ կ'ուզեմ Տէրոջը ղեկավարին ըսածը ձեզի ըսել եւ ոչ թէ իմ ըսածս ձեզի բերել։ Ամէն։ Ղեկավարին ըսածը պիտի գայ։ So, ասի երրորդը սկզբունքն է։ Մարտահրաւէրը հետեւեալն է։ Օրական 30 րոպէ խօսի, մէկը ընտրէ, 30 րոպէ խօսիր, եւ եթէ ալ մէկը չունիս, եթէ ըսենք քեզի համար պիտի սկսիս, տեղ մը սկսի, բայց 30 րոպէ ամէն օր, երկու երրորդը, եւ մինչեւ շաբաթ կիրակի լեզուներով պահ մը պատրաստեցուն քեզի լեցուի, լեցունութեան հասիր։ Աղբիւրը թող արդէն լեցունութեան հասնի, այդ փոմփը կիրակի օր պիտի չսկսինք վարել։ Երկուշաբթի օրուընէ մինչեւ շաբաթ, որով եթէ ես երկուշաբթի օրուընէ շաբաթ չեմ ըրած ատի, կիրակի պատերազմի օր կ'ըլլայ եւ ճեղքում չեմ ստանար։ Եթէ ես երկուէն մինչեւ շաբաթ նստեր եմ, ուրիշ բաներով զբաղուած եմ եւ օր մը այդ փոմփը չի քաշեցի, որով կիրակի պիտի գամ, նոր պիտի ընեմ ատիկա։ Եւ կրնայ ըլլալ կաթիլի մը հասնիմ։ Եւ ըսեմ, հա, օքէյ։ Հա, յետոյ կը ձգեմ ատիկա, երկուշաբթի կանցնի, երեքշաբթի կանցնի, չորեքշաբթի, յաջորդ կիրակի կու գամ ետ, Աստուծոյ խօսքը կու գայ, ջուրը կ'առնեմ, մէջը կը դնեմ, կու գամ փոմփը ետ կը սկսիմ բան ընել եւ նորէն կաթիլներու կը հասնիմ։ Ուր է որ ասիկա արդէն շաբթուն մէջ ըրի եւ արդէն կը թափի կոր, եւ կիրակի օրը եկայ, արդէն մարգարէութիւնը, հրաշքները, նշանները, Աստուծոյ ներկայութիւնը, նման մթնոլորտը Աստուծոյ ներկայութիւնով կը լեցուի։ Եւ եկողը, անհաւատը կու գայ եւ կ'ըսէ. «Իսկապէս Տէրը ձեր մէջ է»։ Մենք ատի կ'ուզենք։ Ամէն։ Եկէք ոտքի ելլենք։ Ասոր համար աղօթենք այսօր։ Շնորհակալ եմ Աստուծուն, որ ձեր բոլորից աւելի շատ լեզուներով եմ խօսում։ Հալելույա։ So, այսօր հետեւեալը պիտի ընենք։ Ան որ լեզուներով կը խօսի հիմա, պիտի ուզեմ որ լեզուներով, լեզուները բանաս, աղբիւրը բանաս, եւ պիտի ուզեմ մեկնաբանութիւն խնդրես Տէրոջմէ։ Խօսիր լեզուներ, մինչեւ որ Տէրը քեզի սկսի մեկնաբանութիւն տալ, եւ երբ մեկնաբանութիւնը տայ, պիտի ուզեմ որ ատիկա ինչ ընես, արտայայտես, դուրս հանես ատիկա։ Ամէն։ Իսկ ան որ տակաւին չի խօսի, պիտի ուզեմ ակնկալութեամբ կենաս, Տէրոջմէ խնդրես, որով խնդրողին կը տրուի, ըսաւ։ Տէրոջմէ խնդրէ լեզուներ, եւ ես պիտի գամ ձեռքս վրադ պիտի դնեմ, որպէսզի խօսիս։ Բայց պիտի ուզեմ, նայեցէք, պիտի ուզեմ որ լեզուներ խօսելու համար յանձնես Սուրբ Հոգիին քու բերանդ։ Բերանդ գոց չես կրնար խօսիլ, հայերէն չես կրնար բերանդ խօսիլ, գոց խօսիլ։ Կոկորդդ գոց հայերէն չես կրնար խօսիլ։ Լեզուդ կապած հայերէն չես կրնար խօսիլ։ So, եթէ հայերէն անանկ չես կրնար խօսիլ, լեզուներու պարգեւով երէկուընէ չես կրնար խօսիլ։ Ատոր համար ատոնք պիտի տաս Սուրբ Հոգիին, պիտի յանձնես իրեն, պիտի վստահիս, պիտի յանձնուիս, ըսես. «Տէր, աս լեզուս, բերանս, ձայնս քեզի կու տամ»։ Եւ մի մտածեր, հիմա շիտակ պիտի ըսեմ, հիմա սխալ պիտի ըսեմ, ասի մարդկային միտքերէն դուն քեզի ձերբազատէ։ Մարդկային կապանքներէ դուն քեզի ձերբազատէ, արձակէ դուն քեզի անոնցմէ եւ ազատութեամբ վարուիր, աս Սուրբ Հոգիին ազատութիւն տուր, որպէսզի աշխատի։ Եւ խօսի։ Կրնայ սկիզբը լա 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 ելլէ քեզմէ, կրնայ բա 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 ելլէ քեզ, չեմ գիտեր, ես հիմա բան մը ըսի, բայց ատի ըսել չէ որ սխալ է։ Այսօր աղջիկս աբա աբա կ'ըսէ, բայց հայրիկ չի կրնար կոր ըսել դեռ։ Բայց աբա աբա կ'ըսէ կոր։ Մամա կ'ըսէ, ըմմը, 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 ահանկ կ'ըսէ։ Մամա չի կրնար կոր դեռ մաքուր ձեւով ըսել։ Կամ մայրիկ չի կրնար կոր ըսել, չէ՞։ Լեզուներու պարգեւն ալ նոյնպէս է, սկիզբը հաւանաբար հանգիստ սահուն բառեր պիտի չկրնաս ըսել, բայց շարունակէ։ Աղջիկիս չեմ ըսեր. «Նո, նո, նո, կեցիր, շիտակ չես խօսիր, մինչեւ ինծի հայրիկ չըսես, ինծի մի կանչեր»։ Երեւակայ անանկ կ'ըսեմ աղջիկիս։ Լեզուներու պարգեւն ալ նոյնն է, Աստուած չ'ըսեր որ նո, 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 շիտակ խօսիր հետո։ Կ'ուզէ որ ազատ ըլլաս հանգիստ, որով ազատութեան մէջ պիտի կարենաս հանգիստ խօսիլ։ Հանգիստ վիճակի մէջ պիտի խօսիս եւ հոսանքը այդպէս պիտի աշխատի, օծութիւնը այդպէս պիտի աշխատի։ Կաշկանդուած վիճակիդ մէջ չ'աշխատիր օծութիւնը, դէմ կ'ելլես օծութեան իրականութեան մէջ։ Ամէն։ Եկէք լեզուներով աղօթենք։ Դո շքարդա շերտի սարաչենիմի։